लेप्तना ताबीरकपना Manipuri Story Collection na khudol tamjariba Eigi Shija hairiba wari shigi aroiba pandup yausilagle. Hauzik taminarasi Eigi Shija aroiba sarok. Maitei rasing o yangla makchau ningre khamngai kaphung ramling thingya yuria o ningna yuria Jinkum hata ningla masoi Iru kabalai sanabo ipakoiba Lairangi lairi pakum Chingsang na pari ngakliba Loksap ki chingmai nabo khondu na ngakliba Tampak lamdam o Nang busay thaduna saklamba Tangkul asay bakayagi Sairingi mani paring asibo Ukrul nang gilakanong Siroy magi chingsang dalip to nabo iramra Nangi sairing lairang na ngasidi waring kaya Lairi kitchamay kaya da Padup nai na haitharini Tamgi asay bakabi sing na Nangi samlang marumda Nangi tampak mathagta Haumi na mapal sariba Lairang na mathoy kariba Ukrul nang bunungsibi Ukrul nang bupuphabi Malaba itihas ki maithongbo Nang nakondo na thamliba Madom tarak pomzabi lili kaubi mamomna Nangi nagun bu habliba Tamna taba ning thimna hektu na bo pokiba Mamom langlin lili bo phigaw sana yaragani Maithong oibi lairang do karam na bo pirasiba Khanja nay do hunpum lairimbi Mamom mabu ning singlaga Inglaba ayuki asikpa phong saraba kalengong humang na marik chentaduna panglakle ukrul lamdam Numit hektabaga tumthazaba ukrul do ngarangi ahingdudi uiduna tatok lamale khunjasing ichok thari Sana konongdagi lenglakpa miyoi mataw amadi lakliba phibam do onthokna matik chana lengthoknaragle Gari na gari gi mi na mi gi Mi mayam laklabaso kumthaduna changlakpadi Bir nongdran khomba amadi loyumbani Ningsengida lairamba mi singso lapna lainaki Loyumba obada munna yingne Mi lakle tabada mangolda thoraklaga Lepliba thabaso sumang yoksilaklaba makhoibo taram kauduna oi Lengkhat piu sana kya ibungo Makhura ibungo ipobu karina seba tawgani Ahom do yeng naram laga kakhalakle Asaw ba kaya lairabaso maithong da ibut uthok na de Thabas adu mangaire Makoy ni lengsin kibaga nakal da thaidok laga lepi Loyum ba obada Iliba makoy gi oina ina fiaduna mako khasik tang kupsili Haunabi matung ina nupa ahom duso Makoy digi khasik tang lap na phamriba Longpi khulak pa amadi chawbabu yeng laga Maming tagi bhakti tawi Fana kuina adum na laine amana amabu yeng na de Amana amada onsilagaso wangang na de Loyum badi nahani Yaufam thokpagi yauraklaso mikupsida halsingbo karam na themzin gani kakngaw Mama ki mataw khanglaba bir haifetang khawdem laga wari haurai Sumdaw bani ibema tabiyo longpi khulak baso Nang sutasi sawba Ichal ibema gi nupim chado Eigi imag atombaga masa yanazaraga Naha oibagi wakhalna apapata khantada Chen bachongbagi wari ama taredo Haunabi matung ina haidok palinglakliba ibema Wahaidu taraga thaba mamittagi mapi taragle Ahing tumdana kaplubagi haksang dusu sonthari Ngarang tanaw na mathada changsilakpa machado Maray turay tawrurabade Amuk kainaga trapa khanna itap-tap na khumlai Haunabi matung ina pau haidok palakpa Nasal na hainingay leita na thagatjari Adobo kona gi wafam pumnamak Matang sida subchilaga Isado mapam khanglabadi Tikta kaidana mama igi inaktam na thinbiro Mabu thibada mabungso ngarangdagi Mikap amata tumlamlaroy Bir loyumbada yinglay Nupado mamay non tharaga leiramlay Matang duda nongdre na tablap hairi Thanringla yingway Nakhoy na pamba khudingmak ekhoy na tawbani Ningthem sagay oirabaso Nakhoy na nupi mayumni Adubu phanamak oidunaso
ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯃꯣꯠꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯡꯆꯤꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯃꯨꯛ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯡꯂꯒ मागी थौरमना कोनगदबनी अदुबु हाना कोन तोकलगा यानबा अमदि चंगी सावबदी वा ngaंखिद्रे मचा सकपि अदुगी मनिंग थोंहन्निंग महागनी मसेमंगना माना तुमिन लेबनी मतंगदुदा थबासु तुमिन लेख्रबदा तुमिन तारंबा लोंपि खुलाकपना इतप तपना खुमलई मरम सिदा अखोइबु करि हाइगेरा थारिंगला मकनसु वा लोइबु ngamloi luikamna mangkiba numittagi ningsengi wadi kachangi amaine lepani na oi haidunaso mana yadrabadi kari togera ningthem singa mangai oiba ekhoi ni hena pamani adubu ningsena yadrabadi ekhoi su haibu ngamloi ni ngarang maktaso ningthem da kasang tharoi tami singbu thajade haina marai tobani ekhoi ni yaninglabaso mana yadrabadi upai leiroi ne matang du yoraklabada wakhal munna khallaga tumina famlamba Bridget फिवम खरा लेंग हाइरे लोंपी खुलाकपा बु येंगलगा मरुफ खुलाकपा निंथेंगी वा तोकलसे तमीनी हाइदुना चिंगनगनो चिंगना कोइना पनसाबने चिंगमीना कोइना पनगाकपने चिंगतम अनीगी अपुनबा मसकना मणिपुरगी अपुनबा सक्तमनी नुंगसिद्रने नखोइबो पिकलबा सिंगलेबाकसिदा खुंदादुना लेमिनरिबा फुरुप कयासे फुरुप कया सिगी मागी मागी ओइबा सक्तमना पल अमतदा हौमिनबा मचू मचूगी लेरांग ओइना पानबी सिबु मपुंग फालिबसे लेरांग अमा वाटपदा पांबीगी मगुन मांगनी इहो होरंग लेगनी नंगी हाइबना करिनो अइगी हाइबना करिनो अखोइगी हाइदुना पुन्ना हिंगमिनबगी लंबी थिमिनबदी करि काइबगे थीरबदी सोइदना फंगनी नंगी लाइनिंगना करि अइगी लाइशोना करि मदुदि अराइबनी लुरिबदी नुंसीबनी खुलाकपना निंगसेनबु थेमजिनबियो असुमना ताकपिदुना नहासिंगी पुकनिंग फाथमिनसी फनमक हाइरबसो ज्ञान तारबसो ngamdre wahai ama kangbadi pumnamak sigi mathakta thabadi macha ibemabu uningmana thinbirakna ba wahai kya haiseri masagi harau mino kidama kathokliba makhai chingnaba leitraba mamani adubu macha ibongogi apambada khut thinluba pamdabana tuminna taleizabani adum oinama machani uningbana thinbirakna ba tattana taksi soli थापलबा चिंगसांग नापोमदुदा अहिंग ममैदे योक्सलकपने युमदुगी मनुंगदा सुमांग थेलोंग अकोइबदा मीने इकोइ कोइना लेइबदो हैनद्रदुना नुंगसुक नुंजानना ततु ततु थोरकपने उसान परिंग हौरिबा चिंगी लंबीदुदा तरक तरक लेपलिंगे हुत फाउजलकपा साउम अमना नाकंदा खंगले लेपसलकदुना येंगलगा हाइरई नोगलदुना सेंबांग नंग उरोक की ड्रेस सेचिलगा उरोक ओनबा यारोइने तांकुल ना तांकुल मैतै न मैतै तांकुल की फनेक सेलगा तांकुल ओनगे तौरब मैतै नुपी अमा लोंपी खुंदगी फारी हारदी एदि लौथोकपा लाओइको खोंजेलदुदा खंगिंग येंगलकपने बोय लेपलंबदो उरगा इंगंगई अमुकसु नोंथरगा सेलिबा फिजोलदो येंगलई खंगले लागलिबा सिंगदुगी मतुंग इलकपने हाइबा खुमदबा तौदे इतप तपना खुमलई ngasai nongalamdai lakpani irumai tharaga hongnaba leitabagi si pirak pai setpani aibu tangkhol oisaning gi tan birakano kana khangni hegi bada yam oisaning bek maluredana linda do boibu chelap unna yenglei fagi ta tawdun leisaba mahak to ngasi su phagi halamdre adubu mai thongdudi manung mapal naire matawdu obada nungai tana yenglaga hairei luang ibungo yumdadi thaidokpa awatpa leitabra phau jarong sakhai bugumna khunjin pham khangda phrar phrar chaithoklamma pukningdo mikupta subjinduna changsilaklaga inong norok bugum tawi adubu ka hen uthokte adumak punoklambado khajiktang naitharaga khumlei kari awatpa leirune yumgidi wate mi su wate sil su wate chabu su wate karimata wate थमोइदी हांग हांग लिबसी वानी सनख्याइबे मगी पाउ ताजरी मखा तारक पकरी वाखली बिबगे अहान मदे जीबु सनख्याइबे महाइरनो जुमनति इसे नुशी कौरो अनिशुबदा फरबसु फत्रबसु इचेनी
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯔꯥꯜ ꯌꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯗꯟꯗꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯟꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯎꯅꯔꯨꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒ ꯂꯥꯞꯅꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤꯗ ꯂꯦꯞꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯁꯥ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯂꯨꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯎꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯇꯧꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯩꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯊꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯆꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯤꯡꯐꯨꯡ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯇꯣꯟꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯇ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯁꯦꯞꯊꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯄꯨꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯩ ꯂꯩꯃꯥꯏꯒ ꯇꯞ ꯅꯞꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯁꯝꯕꯨꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯡꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯅ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯍꯤꯡꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯧ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯇꯦꯡꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯤꯒꯥꯎ ꯁꯥꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯔꯩꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯤꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯧꯏ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯆꯥ ꯌꯦꯟꯅꯔꯤ ꯇꯨꯡꯄꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯡꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯪꯂꯥꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯈꯥꯅꯕ ꯈꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯎꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯅꯥꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯧꯗꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯒ ꯃꯥꯏꯒ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕ ꯇꯝꯐꯥꯗꯣ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯝꯐꯤꯅꯔꯣꯜ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯀꯣꯛ ꯅꯔꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯣ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯔꯝꯗꯇ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯊꯛ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯩ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ
Mapisi mo haikibado ningsinglaga phi machidu pairaga makoktu ningthina khumjile aduga chadu hainabo hotnei. Matau yinglamba tampha makok na yet tapna hairamlaga changsilaktuna hairi. Kasang adumna tawrabadi soire. Saram thaklamdai dabu oirabaso chanaba semlamdai oirasune kok thenglurabadi leimai amok thengduna ne chana thaknaba paigadabani. Ataigi sunate konongi ahalni. Aduk haknadi masu khanglude adubu soikri haiba mitni yinglaga ta masado phatnon tharaga makhutna leimai da thinglaga amuk non khatlaga chadu haina bohne loli bachaphodo tapai chanadaba khaiduna hingba tampakti mitnaraktun amuk soire khutsing hamuni nangbo phanik phire yeplurabasune khutsing na hamlaga ne chakhum changa dawbani aduga yingoi imasi tombi wamang ya lhoge horin nangna chara thaklaga ne gas leirang manakta ne irai laina changsin bayadi ko nachinna yado singna tingtholga changdawni mabu chingmi ni haiduna hina takpa ama yauribato laisa khangi makok tapna nomi haibabu tamphagi matawduna mahakpa nungai hanre magi maithong khanglabasu tamphadi namhai hairagli sidagidi kari oikigani khangde adubu sagai sida olaklabadi nangi hanagi saksayo thakto yaba nati ko ibema imoinu ima lengsiliba saksang sida sansayan sa thong bayade sarurabasu nachinaya tingthokadawani iru singna luzaduna duk thongmai katkani ahongba se nangwagani khangi adubu ngamdabo hotnaba tabani hanagi panging hingbado mafam sida yade ko imasi tombi aiga pabung nang to thokpiro hayoi marak pat thatuna tarakliba khonjel da nupi animak yengthorei thongzal da irenjina leplaga makhoini bo yenglammi Merab obada tamphai dok luriba wado taramgadra khalle adubu yengbada mak yenglamlaga ta thorakle Merabasu tamphabu haipet yenglamlaga hanabung amu onsilei Thamba leina machuda muraina behigok na moirang phizal hatpa ina fiduna mako khaziktang kupshilaga illi Maduga chanaba thamba leina machuda muraina behigok na mapal kotpa phanik ama seli Haksanga namnaba maong maril ta na kotpa higok machugi frittuga laipakta namliba leisaga tupak leplibado yengbada kaya dinungshire Momon noktuna yenglamlaga manakta changsilai tapna minokdo sumang mangdana hai kana leitabagi tanja lauraga maithongda tapna pairaktuna Kaidoragi nangbo ngasai namaido isuk thaine Laisa khumde adubu karishu tawdi haibago makok tapna hairi Meraba khangle nupido nungai tre haiba maithongda pairam makhutto thadoklaga hutlai thoklaga laisana hei hotnaramba chado makhum kuplaga hanagom gas leirumda thangkalaga thamkre matawduda nupido lai thoklaga hairi ai sa pirodoini yamung handokpio Pirono lai mayam sunu pisano Nang napiba sa thakpo ngasina loibasu nate matam yam leiri matung fasana pitaksi Pidaba yaroi imasi tombi na piyo hairami Nang aigi yumsida imasi tombi kari mathau tage nesana Hairakliba cha khaktagi na tre khangi adobo atin mami kupsida nungsikraba pokningduna nunghikna na hairai Aina kari haiki Maitai nangi narol singna khanglabaso aibu kanana tangkhulna te haigani aidi chingmi ningolni aigi chatna bihaina khibana yamungi akanba chatna bise tunginduna chatpa aingamgadaba manjre kari nungi tamphaga mathanna thadoklubanو khalli nupado aina nang manungshibada nangi chatna bi fazaba thiba punamuk yauna nungsikrabani madu mu putholaga naina se haibra aina yaraga loire aisu nangna yaraga loire Mitomdi inbado laida chongkhatuna tongano Themlabasu hande mamaidu sat onthokhranga gas leirangdo thaduna mai leitraba ingtharaba chado mai thangatuna sanna bone adubu pakhumdi pire Ini indol singbu mitokni haiba yabra ahalna yadaba makhoina khoidadaba sagagi maudi ayoi pakamzaroi yamung khakna nushiraga hegidi apen baleite imung asigi amadi sagai sina aibu nushi trapati
sagai mau haibadu gi wahan tok leite themba lodori matang se irap lap thokna duna sum themba du pelak dramale mera ba thonglom da haifet cheptharaga mi lak praying lamlaga amu onsilaga changsilaktuna tung otlaga leplibi do huranduna khomjin tasilaga konsilai aduga hairi nason pikna tapthana ngasi khakni laknise long manumit tumaga aduna loire moi bai khoi gi punsida tona tinaraga kuina legadaba natte nangna pamdaba napal ai thadok ledana nangna pamdaba oisaba thibadu maso ai thadok ledana si phawa nangni nakta lening de haradi thamoi si puthok ata maida nei minaraga tan oina hodok laga pizadok da ngai rene napi do nok ning lei amarom da muksu khali magi da mak pumna mo hondok pangam laba nupa si gi da mak siraba su lep lagi haina ma su mamit to cheblak mi lak praying laga khumlei lohong bada aidi awon pot kam ta puro ko akrul lei sitan holak pangamoi atai purak traso yare nangi kari shwat loi na khong da ina na ko fo sanana yongge tumna ba famung su sanagi saramge hanta mukti nupi da fat in thok laga khumlei mera bobo ningthe macha gi wasau simandi hanma ko balai bijidana mera banoi matang da nok patamak nok laga tokre aduga hai mai thong kitang lusinna faginati purakano aigi leisaba khuding isadagi horaga nangi ngaktani adubu kadambadi puro ibani gi nakta thamsi nupi do nok palep lagi inglei mera bag makha tari ai su pikli kadambane he na pikli imasina aigi poknumi tapi kibani akhul gi sagol ni haiba ita hawi kanadagi kamdong nu pura punai khangde sagol sangda pullaga thambada kadamba yam kapi na thok tu na he chena bone aina sok pa theng bada yade aina konongi lampak tu puthok pada nupim cha ma to ba yade chanchen laga manam nami mana thiriba mi do natrabada tumin changsil laga lambaki machi da kullaga laiki imasina tambada mapuga kainaningda kainarakpagi samlakpo wari libiki matamduda mapudu nangni khanglamlade ai kadambado amu ukhulda thilakani adubu khangaudabanina ai sumabu taibang migum ai inaw mako nungshirubani ningsinglubada maba mukso wahalle adubu wabagi matamdi natte waba loirakpu matam oiba nairi purake soidana purake nangi sagol sunatte aigi sagol sunatte aikoinigi sagolne wahaiduda mairaba marau leina yenglaga nomi tawri amuk sutung olaga mi yenglamlaga makhuttuna nupigi mai thongtamna heklamlakpaga makhutu ta pharaga wahai mairi ado yambo aiwa mahangena khumlakte makokta magnomi hayeng luhongla matungda kaigumba kanda aine khoigi tangkhol fizol setlaga leirandi yamung aiwa sawgadra nupa da pisum khasktang suksalei adobu pakhum dipirei nupa su yumnak on mayaramladine ai su ningshen olage khallingai sida nang sa sa ngangkhreda nang buinak talayu sagai sigi mo oyo ai gi loinabi oyo haibane nangi aseng busaktam do mungi habanati nupi gi are payumnak ti pokpada yawsarakpa yumnak tun aseng mani dingthem da chamara ongloso nang ningshen oigani hauna de harasune aina chadangani ngang thorakpa wada thamoibu yamna pelhalle thabak oina su utkigani haiba khangi chimal da thongna phaba nupa nate thabak da thongna phabani masi sanaibe mana munna khangbani masu wahai ama khumgi khanna nomi chimal do kanglakpani makhoidagi iram laptana nawmana kanagum amada haizabagum khonjel hauna ngangduna ta lakpagi sahumdu tabada nupa nupi anima ta thongsil lomda yinglei adubu changlakliba midu ubata laisa lawai satkre haina aina liyo machalgi mangda lepliba mairabada sangtrak yenglamlaga chumjing sangsilai yamna phingna mabungi mai thong khanglabada liyo na mairabagi mangda chaplepkibaga tungda leplamba laisada ta changsilaklaga mairabagi mangda lepi aduga tanik mabungbu yenglaga kawi amai mityeng du pumna magni haisabagi mityeng ni pachanna leiramliba phibamdada
Leo di thamoi kaikhrabani haujuk phawbu mahak pamde tingsingdaba ngamde hokhiba wari kayado machalgi sonthaba meeting da Mairabu bo sopa ngamde maram simakna mamit to khani yinglamlaga mangda lepriba laisagi khutto ta paiduna chinglaga pui adubu khongkaf ani thangbada tungda lefhawa Mairabana atopa laisagi makhutto phai matawduda Leo gi khongthangpham su phakre sor tamna hondoklaga hanagum leisilai amo aduga handokluba khongkap amu khanna thangzilaktana mangda chaplepi fariba khutto thado mabungna machal pubada nangna thingba yaroi singliba khutto thado aigi nupi bu chingduna pukhraga tumin leptuna yenghaugadaba pangduba nupado manbra ise khomdorakpa pakhomduna Leo bu hena chakhanle asawbadu hengatlaga khumlei aigi wa nang kari kauri aina nakhoi thazade chamarak haikiba natro nangna kasangbu chamarak chenduna so jelbu nangonda piroi ikai khumnaraba ningthem sangaida ningthem gi ina turel chenindrabade ichalgi khuthado aina wasaki nangi nachalda aina wasaktuna haiki akan manong lei laklaso aina lepkani lengdaba sana khongnangum magi dama ai lepkani igi turel di kari sunate turel si kaklaga nangi thongna fabagi pramam ucho adubu ngasi so ai ningthem singidi sakhiba wasak ngakpani khutsa si pairamdai punsi gi thadok loi wasaki thadok pangam loi nangna ngamle ai wahalo ai mabu thadok pangam loi ahong manai bana khoi gi saktamni longnong bana khoi gi khoi teiba chimbalda ekhoi bunung siba saba lusilak pa makeup nasagi da maginglaga pumno mo kaw thokpa nakhoi gi ida yawba sajani Mairaba phingatte sordo tamna holaga khummi ningsen nang khaktana aibu munna khangmani aigi punsida aina kari pamli aina karibo khwaidagi hena lumna khalle nangna khangmani adubu pumnamak tung oinaramlaga ngasi aina lepliba khongpamse urubasu nang aibu thazaba ngamlaroi haibra kari wahai hairaga aina nangi nachalbo luna chana thamgani haigadabano ai khangde adubu mabu matu nama sokpadi laithoklaga magidama ai mang thaduna shirage khanna ngasi nangi mangda leplibasina mabu aina haraubagi pi natana mamitagi mapi tahaloi haibagi thazabadu pibani Leo mai thongda tapthadrabaso thamoi manungdadi tanik lawi adubu haurakliba magi asawbana marup ke thotpa wahaida pangtharoi khanduna hairi khonjeldo khajaktang taptharaga ai khangi aina nangbu munna khangi ningshen agi punsida ahan marup nangni nangidamak ai siba kikide ngasiso ai thawai nangini nangi tawbimal aina kaude aigi lemhoriba punsi siso ningthem nangi mang tharaga aruba mikup khuding nangi damak lepani adubu sumnatagi aigi ichil kasangbudi minungshi dan oina nafamda sinabude ai ngamloi nang mabu nungshi haibadai aroiba oina hairi nang mabu nungshi rabadi paiba magi khutsa thado nana kasangbu tashingnamak nungshi haibagi thazabado ullaga magi makhut thado mabu thawai makum khallabade aigi lambi thatkano tumin kaptuna leplamma nupido wahaiduda mabungda khanging yingle mikup ama pantharamda Mairabada mu yingle nupabu mabu yingduna leirammi meeting du yatra khanglabada laisa makok naget tapna haiduna kappi adubu mana yingna Mairabana chitna paisilamba magi kutsado tapna komtharakpa kutsa yinglaga sanai bima kabliba khonpam henjilagle Mairaba tapna thadorakpa machalgi khudangdu yinglaga Leo machaldo onsalai kablibado oi adubu mikupsidadi themde madugi mahot lingbanda yantharaga illiba machalgi inafido tapna lawthoi phidugi fizi amana laibokta namliba maleme sadu muthalle mana lilakpa jacket to tapna lawthoklaga machalda inbo yetboy tawduna ningthina semjinbire hairaga amukhanna khudang paiduna chingre mabungna chingkiba chatkibado Mairaba hangatna yinglude laisana mabu tunghanna yinglaga chatki haiba ma khangi adugumba matawduda nakalda kapli lepliba nawbudu Mairabado onsilai yambo kaino torisibo ahal singsu imta haiba ngamnadre chap yengna hore amai se tasingna pokidore yamungbu irai laina thadokladra Mairaba nga khumlakte Leo na leimaida thadaramba laisagi ilamba ina phido thamna khungalaga paisile thamoi kanba mahakni
milu pirang sinthaba haitaba magi machatni ngasi su pirang phumna makhanglaga khonjel do niktanaba wana semduna hairei chasakhrasana nungsibagi thadokpani mabu nungsibagi dama aina tawba ngamloidaba karisu leite haikibado minamba natte nungsibagini chasakhrasana nauba mabungna pokibani khomdorakpa pakhomduda chiliba chaina do khangma naubadi mairababu yengba ngamkidre kana amana pokhiba oirabadi nupa thokna lepa ngamkigani adubu liyo makna hairakpa wahai oibana magi yambungna leptana lehobani haiba mana munna khangi chingduna lakpa khongthangna ningthem sangai gi thongal yorakle mi singna chap chap leptana yenghoba liyo udaba natte ui mana tawribase thuki matik soire haiba mana munna khangi machalna kappa taraga mamitte ira cheli adubu khongthangdi lepa naide pina kaplamba nupido hozukta chatlambadu chap lepi machalna lepkhibada liyo nampu tawde masu leplagi yinglei makhutna mapido taithoklaga khonjel nikna haire ai chatpa ngamoi ai ukru chaloi amai liyo masada pura le shilaglaga langtukna na yingi kasang nangmakti ai mayokta lepkano laisa mabung bu arong na yinglei mayokta leplibasibu ainara natraga amainara aibu nungsi hairaga aibu thawai makum khalaga karigino nachagi harauba da sarok yami da bano yambong khaktana aibu nungsi bipani khanbra aigi ningba thogai basira amaina aibu nungsi hairise kasang tambangam daba miyoi bagi thamoini ngasi nangbu nungsirabaso hayeng kana amabu nungsikiroi haibu ngamde ngasi nangidama kaplamba mahakto hayeng di nangbu kauktoklaga anauba kana thengnaduna nangga sakminakiba wasakum chapchana saktuna atopa kana wa nungsikigani launamba miyoibagi matau amattana ichagi thamoi kahenba ai pamde nangbu lepa leitana nungsibadi ima aikhoini khaktani atonba migi sengdaba thamoido mipum khutimakta palamgadrene amai mi ama oina himinaraga mina mibu thajadrabati karam tawna himinagani thajabadu khatkibana amu hingatpa ngamdabagi thajaba leitabani hingu kasang nang tangkhulni mitai akan macanabi nang tung induna chatpa ngamloi ngamlabasu makhoina nangbu matam pumnamakta nakut chadabigum tongan tahangani nang nebu thajadrabasu mitai da ongkiba nataroi singda hango mirak tinba matamda makhoibu soknaba samnaba yadaba mi amagum loinabagi mamittagi mapi lona tabani makhoigi pirangi mamal aduki matik wangi adugumi pirang ama nangna sinthaduna leiraga aina nangbu lapna yengba ngamoi kachang yumda chasi masi nangi mafam nate asi haiduna liyo machalgi khutlami adubu yade laisa kaptuna makok hairaga khonjel nikna khummi ai ngamgani haiba amai ai loina khangba ngamgani aibu thambiramo hongnabi matung ina aina mitta drungi soidana lakchake aibu magi manakta thambiramo karigumba nachalna tambaksida hingba ngamdrabaso aigidamak na khoilariside yambung na ibu thina tawraklaga nakhoi nak thalakpada aibu yum pala haina nakhoi aibu loksin bangam loidra madugi damakla amaina chenduna hinga bayum dagi lapna leirabi aibu nangna logba laklise hayo mai aina kari kumbai yum pan ba heita na halakladi nakhoi aibu loksin bangam loi haira liyo khumde adubu wahido yaningdana yengle mabung bu yenglaga laisa langtaknana amu changsilaklaga makhat paiduna ta ta haire si amai aibu thambiramoba yambung yautana hingba ngamloi ai su khange hongba naiba miyoibagi thamoini haiba karigumbada yambung da aibu nushiraktaba bikup lakladi nang aibu logba lao amai matamduda ai mai thi khanna nangina tung inge adubu amai yambung di am phabane nang khangba natra mana ibu thadokloye mana ibu nushibane ma de thotba wahai haiba haitabane adubu mana ibu yaw nushibane amai aina sumna chatkhadi yambung mathanda ngahorani se amai aibu magi manakta thambiramo haina haina amukso khonjin nikna kapakle pumna makhangma ngamlabasu machalgi pirang uba ngamdaba mabungni mikupsida mairabada leramba asauba ningthem sagai da mangraba thajabado
पुमनमक तुंग ओइनरमलगा मसल की पिरांग करमना खामगनी खलै खपलिबदो येंगलगा मासु वान हाइरे नंग कपकनो खचा अमा येंगबा ngamde aina kapkani nang nai bu namdana purade aina kapkani amai yambung bu udrade ai punsi kaptuna lengani tangkul oyadi yambung nuksi pa yaroidra tangkul ningol yakte khulak pagana bu nuksi pa yaroi haibra yaroi haina na phu tawduna ai bu khul na puraso ai punsi kapkigani amai yambung uraba khaktada ai ki pirang depkani ai kappa tokloi maga kaina rabadi ai punsi kaptuna lengani haina haina hena pirangi khonjel hengzilai tawfam khanglak trabaliyo changsilak laga makhut ani changna mapido taithokpi aduga hai khonjel do niklaga apkano amai wa haige sekachang ai wa haige munna taw nangbu khlu nusidabra ai khoi gi khulu nusidro uchana pungkoi questionba ai khoi gi yumdo nusidraba mabu thimli ba wa haido kanman khibana laisa thamoi do khang mangam lagte wa nai yambung ni hele amai yambung da punghen hele paira mamai thong do tamna thadoi leo mabung bu yenglaga khonjel nik na makha tai luira ku mai matam da khul gi leisa singa jagoi saningi lasing na mapa saba matam da namda sampoduna awon ga lasing hek pachaningi waru koksi eblaga loki aruba ising kalduna ising sokpusu chatningi uchani khoi ko isin ba khoi gi yumda da abona khoi aniga rauna doktuna na khoi da ke dun asleningi longpi khulda hegi nushiba ani aphang singi marakta chapu sabusu yawningi thabal phaba namitta sumang de koi koina leptuni isai saktuna phau subasu yawningi ahon gi nakta phamlaga phi saminaduna harami doktamduna nugaina suleningi adubu amai ai siningolni tangkolораbasu ai ningolni amai nakhoi mayam ga numit chupa harauda lelebasu hingi achikpa matamda yambung buning singlaga ayam kapgani khulgi khunjil da thoktuna yambung bungai gani chingsang na pomda leptuna yambung ki mai ke yingduna ai punsi chupa pirang kangdana yambung buning singlaga ten gani amai ai ke da gumba sakta mama uba pamdrabati amai ke sawo to manghanbiyo na chabu nusi rabati punsi chupa ki taharaga daba ai pirang tai thokpiro mo amai nong thang lisin kublak padagi heloi machagi wahai na mapham da piri ba China na te nungsi bani machal bu nungsi man bana ngasi di mahag asaw bu matung oinaram batarabra karigumba magi khongpham na hongdrabadi machal ibe made punsi chupa kapki gadawri madobuli wana ubadi pamde pirang adobu tai thokna ba mahag pumna mak thadok pataribra thamoina de ngasi su yaningdre mikupasi phawba mahagna pen balaitri adobu magda lepliba machal budi thawai maktagi su he na maru oire machal gi pirang maru amaga yengnaruba mikupta magi asawba adudi kari shunate picture pikpa mairi amagumbani wakhal na kuyom oina yomsillaga mikup khra leplammi thinglamba pirang lisin tharagle adamna non thaduna fana kuina leiramlaga pairama machal gi makhot tapna thadoklaga mai leiduna chatre matawduda laisa mabungbu tha kawi amai onsilaktuna yenglakte leyo tungdamak olaga pirang lakta nokmi hairami lamsila pikasang imana wana ngairamgani ningthina keduna lau hairam laga chatre leyo mikupsida harauba kapningba pumna upasilaga laizalai maida phamtharaga khonjel thokna kaple ningamdana chatkhiba mabunggi maike yenglaga thawai sakna mabungbu sonduna kaphaui ahing supa kaplubagi sokthare magi di hedo kaplubaso karidi upai leiri phatlaroi phatkidraba kanana phadok pai badung ngamde ton kaple khanglabaso bhanu manak changakle ahal matam oirabani asawbadudi mangkhigani
Adubu mikupsigi oinadi mahak thamoi kanduna taxi solaga leiri. Magi kada nungshit nungjanana leiringe makhoigi da leiba mi ama sangaktuna piramba sithido phagdoklaga tapna pari ton. Iriba khudi do khangbada nattana monagini haiba irakliba wahaiduna khangi. Hairami mabu warona. Nangna tawkiba haukiba wari kaya po yengluradi. Aina nangbo hangoi tukucharabaso nang aigi marupni. Fatre haiduna maruf amabo hundokpo maruf amagi lichat nate. Fattaba maruf adubo semdokpa maruf amagi mathaune. Adubo semdokpa yakidraba nangbo aina ngasisu marupni khallaga hairi. Matung tarakpa nahaki punsida afaba kaya tawduna nangna tawkiba fattaba singdugi laman singba sao. Aina nafamda haizari. Nungshibadi fattabada anam talaga fangloi. Nanakta makhongna lakpa nungshibaduna nangi asengba nungshibane. Awaba wari khudang mapuraga chatkiba oisano. Kanagi nungshi chilok nabada khanjinduna nadomna thanda kangauna mikupta. Aiba ningsingla o ibema nahaki marup Sharma. Atenba wahai paring ado parubada ton amuke hena wahalle. Fathaba ngamloi phattaba ngamloi oizaba thiba nungsiba ado ngasisu ningamdana taxi soli. Adubu magi dandi asidi mairababu magi oiba fangdaba asina khwaidagi chawba dandi oikre. Upai leitrabada mikuptuda manana magi tamak leiri haiba chithi ado konduna thamoi pena kaple. Wahai gi atra tongalabasu chithi marol tongalasu magi saruksu yoraktuna ningthem sangaida sana ibemagi mingda chithi ama yorakle. Matam mana leishin kibana mafi marol setuna maithong kieduna leiringe chithi ado hangdoklaga parui. Kaurami yamna nungshina. Sana ibema mayamgi kachang oiraso nangdi ayi sanani. Punsida khwaidagi khoidasaba marup aigi ta kachangni. Punsigi masakna letringe aikhaini na khallude. Asumna nakna lapna khigani haiba nangsu aibu ningsinglamgani. Ainasu nangbu yamna ningsingi. Thawaigi marup achanbi nangbu nongmata kaudedo. Nanakta sulak ningi nangi minokta saruk yaningi. Nangi awaba mikupta nangga punna kaminaduna nangi awaba khangminna ningi. Ipawsu tamningi napawsu taningi. Nangna awangba singdolda hokibana nanakta lakpa ngamdraso nangi thamoida ai leiri. Aigi thamoida su nang leiri haibasimadi matam pumnamakta kaungaroise. Aisu luhongbagi matam leple. Aiba nungsi sakhiba kana ama laktuna aiba nungsi hairare. Magi tung illaga mapoksimadi maga loinaduna chatlabaso haying muki mapok haibam leiramladi aisu nangum chingi leirang oisage. Tangkhol ningol oina pokminasiko kachang nangi seno achanbi ibema Sharma. Ningsingluraga wahalle khaluraga kafalle thawagi maruf achanbido. Chithi kaya thakibani telephone kaya tawzaki. Adubu manana magi pakhum amatta piraktabana warauduna leirambani. Magi chithi sina ngasidi mabu thamoi pena kafalle. Amuk soidana unakhigani manangta chatlaga pungmin pamunarugani. Adubu mikupsigi oinadi sana ibemagi pirang khamba ngamdre. Adumakpu oiraso mikup adugi oina kaptuna leiba yadabana pirangdo taithokningda taithokle. Haibaga tawbaga leblare tampha sanglaktuna hairare. Matamsi thingli ibema chatkadaba lam lapi lingthoknaba tawrasi nangi yamungbu khurumjaruro. Kaplibado ui tampha monana chithi pirammi haiba wahai ama tabana karisu ngaklubu oide. Laisa makok tapna nomlaga thorakle. Saukraba ningthem sangaida nupi thilamda irang langnei. Tampana thongzil phau thilami kaplubagi mai thongdo semjinlaga laisa thong hanglaga changakle. Sitnana sengdoklaba library duda rek paring amada leplaga lairik ama yenglaga leirami. Mi changlakpagi saum ubada meraba leiduna yenglakpani. Adobo pumloi loiduna leirambadu uraga gari duda fat yengthaduna nupi duda amu yenglei.
Karigino asuk thuna wahaiduda sana ibimado nokmi changsilai matam bo hokkiba khangawra mera balarik to tamna thamlamlaga manakta tapna changsilai khong thangna mabu munna yingi hauzik su khwang da saba thamba lekho gege lawba maseli thamba leina machuda thamba leina na aduma mapal hakpa kurak mayik chenba inafi apaba ama illaga sambul takhatuna leblare sambul gi machi amada ningthem sangai gi lekolda tarak satpa lehaw lerin ama samjirei oina su thele changsilaktuna leblare maithonga da obada itap tapna haire manana kari hairaklino onthok thina kaplure da nangde nupi du khumde tumina laikhibaduda meraba makha tare kaishu khalonu se nangna lakpa matamdane yambung na nangi dama apun masaktam shamlamge chitha nan thaba yawbadi mahusani taibangi chutnabini aina matam amagi manawi bungo oidrabaso makhoi loina mak agi maruf ngaktani apun masaktam singdo nangi dama aina kaheloi hazikta napi do momon noglei meraba sunoi kuina noklamde chaplep laga hairei nangi nabung angawbado magi angawbagi leina do horak laroidra hayeng urkho yokhraga isening them bai hairadi aide pung tok le handa mukti napi da khanjal pikna noglei taning deba asibo wani na ngang basai akhoi amai do aibu yam nungshibane marai di khara tawkini adu ai themge ima so aina thengani aina thembadi makhoi loina yani wahaidu da nungshira merava nok fet tawna yengli adubu mikup tuda adum lefallaga leibado yadabana laisagi makutta pairakpa angauba rumalduna makokto khasiktang khoplaga nonthaduna merabada khurumi matawduda pukning nushina mabu aduki matik nushihallaga kappa hidaba nupado mapi ira chelakle khonjel pikna khawdemlaga kapningbado phatharaga mabu tapna hogatpi kainaramdai mikuf adugi awabado khasiktang pharabadi khanna laisa ying batamak yinglaga mai leikre matawduda mairaba tahata magi khudang ta farai wa amadi hairakte laisa su leishilaklaga chumna amuk lepti nupadu walan amata nganglamda travel adomda laibada changsankhraga makhutna karigumba ama paidana purai aduga hanago mamangda chaplipnaga pairakliba poto lautholaga satting thoi madudi karishu natte tangkhol nupi singna inaba sangkhom ina fi aduni wadi ngangda fi do sandok changsilaklaga laisagi lingjum anida konsilaga yansin birei matawduda ubada nupi do mamittagi mapi takre tanik yenglaga itap tapna kauri yambo mairaba fi do irinjana shembiraga khajiktang chathoklaga leptuna mabu yengduna hairei yum yodri faw lauthokano urkholgi mifum khuding yenghallo longpi khunja singda uhallo ningshen imada khangallo nangi amaina su khangsano aina nang manushibada urkhol pumnamak nungshi aina nang manushibada tangkhol pumnamak nungshi nangna tampak to onglobso nahaki horakfam aina kahalloi nangi pongna fam lamdambo aina mikup khuding ikai khumnari taknaba nangi chatnabibo aina nungshi taknaba nangbo aina punsi mikup khuding ikai khumnaduna nungshina leigani taknaba yamungna nangidama ikhongna thongna chatlaga leiruba nangi inafini ningthemna inbirakpone haina lenaduna khulgina taroisingda taklucho chacharo so ibema ukrol maike yenglaga nangna lakpa ngairamge aina ngai hori haibasi matang nangna kawdabo oyo asi hairaga makokta tapna nanthabirakle mikup asibu sinabiriba mahakpo isorni khandrabadi karini haina khangani mabu khakta nungsiba natte mahaki ukhrolbu su nungsibani masidagi henba minungsi amadi ikai khumnaba mapok tareta fanglaroi haiba khangle amurak mabu khurumba do pelaktra male changsilaga amuk khurumi chalamdai mikupta chena amuktang konsilaga thadokningda thadokle yasang lakpa matamda ningthem sangai da langnariba do sarak wangmada leiriba wanglabada landuda leplaga ingan ngana ui chumjring leptana yenglibada kushilakpana
Nakanda lepliba robot na itap tap nairi. Nang bahong na deda ning shen, tin bagi lang na rishin nang ginachal ni. Mayakiti nang ukhul da layo daw ni. Hanna yung lagtrabaso liyo pa kumpiri. Makoy ki thongal da leplaga yung luba na tikuman. Ichal na tek takay daba ado kaktani ay inuuning ba. Robot kumnudre tawzara sanu khandokle. Yung ni ure, mani mandon amadi konungi halaman singna mang thaduna machal na thorak pado. Mayam lang na vamato ubada naha iwi na mapuk ni nushi na lepliba. Loyong bagi nakta changsilaga machal na lap na khweram libado ui. Mamiti ira chilaga loyong ba sana ibi mabo yare haina wahay kaktan hugat pi. Moni yung shilumada uragle. Illiba wangkay fi adugi mathakta yiliba tangkul inapi. Kanagi ayabana kanagi thawong ni ilagpano haiba. Liyo haidraba subab takre. Mataw aduda masa phawa khangda. Thamoy nungda lohon na nokchaki. Gari manungda changduna hek famthabaga. Marabana lohon na pirakpa chi machet ando. Prapra phakla yingi. Nanghori matagom taha halaga pai. Iram minga siso chimal na haiba pamuduna. Kalamgi muk na irak pawai sing. Pizul mabu hongduna sana konunggi tangbalda nang buthangat pangamdrabaso. Thamoy aigi konungda fambalgi mapu oivini. Nangni thamoy lay marembi wakal magi chanabi. Nangdi aigi sizani. Thawai gi layrang lilini. Nangdi aigi lilini. Konjel pik na noklaga mamit tihira chilaga magi maiki yinglay. Library duga samnaba terrace tuda thoklaga leplammi. Mabudi yinglamde lamna ubada makutta paiba chi machit aduda munna yinglibada ubada khangle. Ngasai firei de yeptuna puraklaga piramba wahai chi aduni. Hanjin parabaso pin banaidaba amuksu hanjin na pari meraba. Chimal na haiba phaw tahanda aduk mamal layna irambado. Yambung nang munushiba ilan na lilay siye. Ina nali leshi haina nushi fongdo kiba wahido ilan nali leshi haina aisu nang manushi hairam labada thawai mabudi penjari haibabo chimbal na haibadi taning bane adubu mikuf adu phawba mabu chakhallaga thambiramle makhada ying tharuba mikupta gari manungdagi mabu nokmi yengkhalaktuna makhutna tapna hairami shaktam ubada mahaksu nokmi tanaraga makhutuna haiki. Mana labkraba mikupta yang hangore ningthem sangai. Thongal wang malan kibado thawai sakna yinglamlaga. Lumlaba thamoy da puduna imung sangge tawbani. Adubu bhab oida wang mada yingluba miting da urakle. Leo robot animak mabu munna yinglaga leplambado. Masasu amulay silaglaga masa sundring leplaga yingi. Tanjadu da man layri batomda boy phaisam pumyatuga ngang dana changlei. Retire mana ibungo ketu ki huran bagi thorom suloi birabani na haksang sajel oina hayeng dina nai shelungba mayamga kangse amukta sanamina sidana kuiren ekhoini ningthemi kangdrumga mullaga chenba fangkidabase Maira babuid hafit hingle nupadu so maga khambrang na lepi kuini yinglamde mamai du lek thoklaga wang mada lepliba liyoda munna yinglaga chimbal da nokmi khonjel thoktana soli Tangkul iwai lande ina ngamledana. Kari ninglibano khangrabaso magi thawai sakpa wahi amadi haire khangbana Leo robot ta suklaga onsilai. Aibu sawningkhredo khuman. Kari shu khumlakna roidra khanbani adubu robot sorma pi ama hondoklaga mera babu lapna yinglaga khumlai. Aisu sawningi ningshan pa mayam sidane anawa pap ama tawningdaduna tumin leibani. Aisu yam sawningi. Wahi da fat tension lamlaga Leo da sat on shilai. Kanade yum dalase. Ichal anghawi malaybado thi mada sahi tra sangdo makai kaplam bani. Luwang na kangje sana siharam bani. Haying suida na lao. Leo makok tam na nomlaga. Chatse. Ay sa awan them luge. Ning them ki sakri na pukraga. Ay nangang do da tay na rear se fatte. Robot nok tu na yingle. Miding do da mara laybagum haidok luba wado ikairi Leo do. Haying tenarasi haina anido chatkadabagi mai lerakle.
अदुबु लियो चपलेपलगा अमुक हना ओनसिलगलगा लापना लैरिबा मैराबुबु येंगलई लौनम हैबा मियोइबने मनों मपाल नाइबा अखोइगी हौना लोनचत्ता याउरी चुमना येंगबता नते मरौ लैना येंगलमलगा चिम्बा चिंगलफ नोक्तुना मिटिंग खुत्तुना हाइरम्मी लान लोइद्री निंगथेम लान लोइद्री. Some stories are meant to be incomplete. Matang siga loinana Eigi Shija hairiba Bini Moirangthem gi wari se loisinjare. Writer gi site gi thamlakpa warol khara dang pathoksarake. Wari khuting ibada wai adubu Eigi Shija na ka hena ibada waki. Wakhal yamna khalli wakhal khalla gi ibada chapter amada hingsupa ikyu matang se yawi. Urkhol gi matang da site irakpada wakhal da chingsilaga pinaga kapthokpasu yawi. Hapningba ariba wari pariraga leirasu itihas da sum nainaraga leiradi apaba migi bit hatlani khanbada hapkidabana hena yami. Asoi soi doi thokpa yaba yadaba chithananta kaya yaurabasu asoi ran ngakpinashi. Wari shi loikibada pukning nushi ningthem amasung kachangi wari loikrasu marak da makhoibu ningsingminashi yamna pamna sagatchakiba plotni wari sibu nushina tabiriba listeners singi mamal yamlaba support kauzaroi.